Wngkha Sanaya Riyang parani, block wngkha Durga Chomoni, ponchayat wngkha Setrai, hwnkhe borok o chwng Riyang chini joto takhum khurok chwng joto mane jubok rok, keha press meet mole kma hinkhe chini bo thangnai koyekta dino chini Srang jatini keha Draojit no je Teliamurani thangwe, bono je bini loge o rukphrewe, bono rukphrewe joto jaga o thangwe pho khaiye pho yukya dikhe khewe bono buwakmoni himbawe. Abo mobe chwng tabok keha joto chini bo jubokma chwng achuklai abo mobe bwkha hamya bawe khub dukhono prokash khemchum bawe chwng tabok press meet ma kemse. Himole Ojit keha Srang jatini media. Hwnkhe Ojit Debbarma othocho keha ro somosto chini kongthai bara rokni bawe bong kaham hamya nukwe bong ma sanai ba bino pho ma phwrwngnai. Abo dikhe joto din sal sal aswk je ta bwsa ksung ksung achwi song achi songni sak o se abo dikhe sanai kwrwi bawe joto bing hani tokha ksom rok. Borok se sao, twi kwrwi pho borok se purbele nugo, TV rwchapmo pho borok no se nugo, mai hanai nini nuk baimo pho borok tini nugo. Same tao chini mai hanai ake phuo o mchwi bwchisongni aboni swkangni pho khe Ramayon pho keha tongo, abo mane Ramayon phurok pho tongo, arphuo jang sasi, jang sasi bolte to jang sa, jang sa, sasi ya, sukuni ya, jang sa, jang sa khe wngnai ma keha tong phimle koi. Borok keha ajang hamya bai phok bamaio ba kaham bai phok bamaio. Abo dikhe wngya khe songsudon se songbidan wngmaya. Narod, Narod, Narod moni. Narod moni. Keha bo hamya ya le koi. He? Nwngno pho kaham khe sanai, angno pho keha kaham khe saphainai. Hinkhe bo chini kok Tripura hindi, nini chini khorang hindi, Srang jati hindi, somosto chini dophani achaimoni kongthai bara rokni bawe. Abo dikhe kaham kokma twi sawe, tini nini lama hamya de, kuima hamya de, twi kwrwi de, kma de, somosto tokha ksom rok le chwngno abo dikhe de sari. Wngbawe chini bo Srang jatini Ojit Debbarmano je bunai rokno, borokno sottikari khe borokno jobab, borokno punishment, borokno loge loge roman marmo chwng joto somorthon kheo, bo je joto tongnaima. Karon, tma bawe bungno hothat ba khe buani nangphi. Chini dophani hi asi se si wng tongmung khe ba dophano bung siniya de. O jobano. O jobano, acha, dorga nang khe sungdi. Sungdi. Bini sathai tong khe bungno se sungdi. Bung se ha o pri tongmle. Abo di wngkhe ma o chwng bo Sanaya Riyang para o bo jubok no twiye chwng bo press meet kebo. Jekhebo bono abono je bono bunai rokno. Abono roman mangtho, tini ba khnai borokno sasti lanmani wngtho. Aboni poro bo nijer pho uansukwi naitho. Hinkhe chwng joto bo ta wa khe achuk bacha khe chwng joto no pho kabul jao. Hani borok pho khnadi, hani borok pho uansuk naidi. Borok kwrwi khe ta jemon dorna naidi hin kok Tripura chini Komol Koloi sir. Srang jatini tabo Ojit song, Daojit song, khorangni, abo dikhe bibinno tongma se ta, joto jaga pho nok sikmo pho joto hani khna tongo, twi kwrwimo pho joto khna tongo. Chini bo dirgo jemon 80 bosor Sanaya Riyang para hiye, media tidia, uaingsani bibinno ni tong khna, tongmani bisingo keha record de ong, keha pho record wngya. Miya khe bo je thangnai koyekta mas bo lockdown ni swkango, wngnai ma o, kwmang hai khe, aborini bisingo chwng twi rok obrut khelai jawe, borok phaiye, kari phaiye, montri moso joto chini abono manwi ta, chini twi ta pojonto bo tongkho, ba lockdown ni bagwi kam wngya se wngkhe abo dikhe wngnai. Wngkhe abo chwngno pho borokno phaiye help khe phaio. Aboni bagwi tini borokno pho chwng sini jawe, borokni photo rok nukwe, bung hospital klaima rok nukwe, chwng wngkha khamo, chwngno nangkhruwe, bungno brekhe khe khenai nangphi. Aboni bagwi government kaham khe abo borok rokno lawe rome sastini borokno dabi chwng joto jembo chini Sanaya Riyang parani borok rok sanyo. Aswkno jotono khulumjao.